Da li sam ja jedini koji nije znao da humanoidni roboti mogu povećati godišnje BDP minus ove zemalja za 60 ili više? Gde na to razloži? Nedavni napreci robotici, a i nauci o materijalima ubrzali razvoj humanoidnih robota. Više nisu samo naučna fantastika. Prvo ćemo ih vidjeti u fabrikama i kako obavljaju opasne ili dosadne poslove. Ali uskoro će biti svuda. Od gradilišta do domova za stare. Postoje brige oko gubitka radnih mesta. Mnogi ljudi, što je razumljivo, će se brinuti da će roboti preuzeti njihove poslove, što će rezultirati gubitkom prihoda. Ali evo obrta. Vlade koje ulažu samo jedan BDP minus, a u robote da rade zajedno s radnicima, a ne da ih zamene, udvostručuju radnu snagu. Imanjem jednog robota za svakog radnika u zemlji moglo bi se drastično povećati nacionalna produktivnost i dati ogroman podsticaj nacionalnom BDP minusu. Ako želite da saznate više, posjetite sajt Global AI Solutions i pratite iGrandad video online. Pretplatite se sada